Słownik gwary łowieckiej. Ambona. Stanowisko myśliwskie zbudowane nad ziemią, na słupach, czasem na drzewie. Anons. Głos psa oznajmiający znalezienie zwierzyny. Aportowanie. Przynoszenie przez psa myśliwskiego strzelonej zwierzyny. Automat. Broń myśliwska samopowtarzalna, może być śrutowa lub kulowa. Awantaż. Odchylenie kolby w prawo lub w lewo od osi lufy. B. Babrzysko. Miejsce kąpieli dzików jeleni. Badylarz. Samiec łosia o poroże w formie odnóg, a nie łopat. Zobacz łopatacz. Badyle. Nogi łosia, jelenia lub daniela. Bałwanek. Kukła dzikiej kaczki puszczona na wodę wabi inne kaczki. Baran, samiec muflona, baruk. Legowisko dzików lub niedźwiedzi, bartnik, niedźwiedź, basior, dorosły samiec wilka. Basista, jeleń byk wyróżniający się grubym głosem na rykowisku. Bączek, uchwyt do mocowania paska broni myśliwskiej. Bąkać, wydawanie głosu przez psy gończe po znalezieniu tropu. Bekowisko, okres godowy danieli lub miejsce godów danieli. Berł, drążek, na który sadza się ptaka łowczego. Biała stopa, teren pokryty śniegiem, biegi, nogi dzika, bielenie, zdejmowanie skóry z upolowanego zwierzęcia. Blaski, inaczej trzeszcze, to oczy zająca. Bobki, odchody zająca, bobrowanie. Przeszukiwanie terenu przez zwierzęta. Bok, inaczej nadlówka, broń myśliwska o dwóch lufach ułożonych pionowo. Bokobrody, kępki dłuższych włosów wyrastające na policzkach rysia, dzika jenota. Breneka, nabój kulowy do broni śrutowej. Broda, narość pokryta dłuższym włosem, zwisająca pod szyją łosia, dolna część grzywy jelenia byka, pęk piór na szyi głuszca. Brudka, krótkie pióra u nasady ogona słonki, element ozdobny kapelusza myśliwskiego. Bruzda, wgłębienie na tykach poroża jeleniowatych. Bruzda, wgłębienie w profilu gwintowania lufy. Buchtowanie, rycie w ziemi przez dziki w poszukiwaniu żeru. Buchtowisko, miejsce zryte przez dziki. Bukowisko, okres godowy i miejsce godów łosi. Bulgot, głos wydawany przez koguty cietrzewia podczas toków. Byk, nazwa samca jelenia, daniela, łosia lub żubra. Byk stadny, jeleń, byk władających marą w okresie rykowiska. C, cap, samiec kozicy. Cewki nogi sarny. Chłyst, młody jeleń byk, który w czasie rykowiska przebywa w pobliżu chmary, młody byk jeleń, który nie bierze udziału w rykowisku, młody samiec jelenia odganiany przez byka, do chmary łań. Chmara, stado żubrów, jeleni, łosi, danieli. Chorągwie, fragmenty z cypułu zwisające styk jelenia w czasie wycierania. Chrap, głos łosia byka w czasie bukowiska. Chrapanie, głos wydawany przez słonkę w trakcie lotu godowego ciągu. Chrapy, nozdrza z żubra zwierzyny płowej muflona kozicy. Chwost, ogon muflona lub pęk długich włosów na końcu ogona dzika. Chyb, długa i gęsta szczecina na grzbiecie dzika. Ciąg, przelot dzikich kaczek lub gęsi nad wodą rano lub wieczorem. Lot godowy słonek. Ciągnięcie, powolne poruszanie się, wędrowanie żubrów, zwierzyny płowej, muflonów. Ciec, ucieczka piesza kuraków. Ciecier, cietrzew kogut. Ciecieruk, młody cietrzew kogut. Cieciorka, kura cietrzewia. Cieczka, okres godowy lisów, wilków, borsuków, jenotów, psów. Cieki, nogi kuraków, na przykład u kuropatwy. Cielę, żubr, jeleń, daniel w pierwszym roku życia. Ciołek, roczny byczek, łosia, jelenia lub daniela. Cuch, węch psa myśliwskiego, czarna stopa, teren pozbawiony pokrywy śnieżnej. Czemchanie, wycieranie poroża ze scypułu. Czochrać się, wycieranie o drzewa jeleni lub dzików. Czternastak, jeleń byk o 7 odnogach na każdej tyce. Czterodwudziestak, jeleń byk mający po 12 odnóg na każdej tyce. Czuszykanie, głos wydawany przez koguta cietrzewia podczas toków. Czerykanie, głos wydawany przez zwołujące się kuropatwy.